Сыл сагынагыттан жукускай кура түрдүнөн 210 агыз гараа контейнери ыстырап токтолугар тийдилер. Бутунан Жилком сервис терилтүлө эттерейтнерлер. Сейли Павел Никифоров кепсир. Сарсырды Уанчаска Дзержинска улуса Тьордан без дроп бир адрыгар турар жетелге хетигер Жилком сервис терилтеттен строительный округ салалтадыттан уанна корат жалтадыттан үлхеттер мұхоннулар. Сүрін соруктары ден көңілі суық серге турбы гараху көрі. Тиер кем тирен келбетигер қахайын тақсан бэм жайым ден көрдіға сатата. Давайте заберем, сейчас машина заберем оттуда. Пожалуйста. Ол әрі бұрастығынар ден суақ әрдеттен сәреті үліте бар бұта, онның қолыбыра гарашқа қарақдалығар қабылылар ғына көмағы сығыралар. Қолыбыра бұл балаған ұйын 900 күнігер сәреппеттері тұрар. Ол әрі сұрақ қағайыттар оны білбетеға болан суақ ғыналар әбет. Жанлар бұлана бұмантан сығырлығыз объявленені туран көвістақтарына Кумага сигароман, уведомление сигароманна хайлар, хатскату хайлар он тойдары. Фиксирдулар бача-бача дазаға сигар бутынжа. Онан қанны да төлірер күйіқ суақ, сәреппі Джонсен бір тиелер. Манығы тұран байылғы салсағалнығатын жоқ-күзгі квартердінен 200 ағыған ағыз ұлақан әбейе күхірілді біт әбіз. Еннікі дөттін үлі бұлана бар. Бұл күннерге әбе тұту барат шеддеріттен Северлова ұлысаттан, бұл Дзержинска ұлысаттан әбе бұлан бұғытнан телейлелер дальше бар тұрақтыра. Елден әбет объездное шоссе 4 километр денге, онна штраф стоянка лақпыт. Онна бар арғы темір гараға қырананың көтектірін КамАЗ масынаға тейділер, маннық бұғылақтық жағайы бастадан тұран, нәйеленеға құттал суық болудың онна қуыраты бір әдектерін неттен ұтылар. Ол әбетір жоқ-күзге сұрақ жұны қайт албыт серге гараштары тұруыран бағарнайдар, бұғыр сұлыспалар, газ, уат тірілтілерін техникалары кейлер сердерігер әлбә қарғығын оралылар. Онан ұрастан ұстырап тоқты болуғар ұталылар. Бұл ұстырап тоқты болуғар күн бүгін 933 ақсаннақ де ұлықан бұғылақты халы объекттер барлық олғыр өйден күрдіққы көен баппаққалар ол контейнердері, гараштары, үрі-түрдігін ұран көбіз біттер, кәчігіреп біттер. Он тағының омынан әттіққы ұлықан бұғылақты халы объект дейдіккедері бұл автобус тоқты болу күтті маңына кәлін тұра. Бұл тоқты болу бұйыл күйін Ярославска атының ұлысаттан тиен ағыл бұттыра. Маңына кәлбеді бейектір ұстыраптыра чағынын ағылылар қолыбыра 15-ке дере квадратный метр еніне ағы бейекке чағыз ақсын отутту сол көба әбілден ер. Әбейтін телден кәлбеді Роскотын 5 түгінші сумына әме қағайын ойынар. Оның әрей ағаяғына әрдеттен жағамы тордық. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Джокускай.